Mary Jones ydw I, ac ar hyn o bryd dwi'n digwydd bod yn lywydd Cymdeithas y Beibl Bala a Penllyn. Ac ar y penwythnos y 9fed i'r 20fed o Fawrth, mae'r Dr Penwythnos Mary Jones yn dod i'n gweld ni a den i gyd yn edrych ymlaen ac yn gyffroes iawn. Ar y dydd Gwener y 9fed, mi fydd o'n cael mynd o gwmpas yr ysgolion i ddangos Beibl Mary Jones i'r plant. Wedyn am hanner awr 3, mae'r Beibl yn mynd i'w gartre i farc Barclays, lle roedd Thomas Charles a'i wraig Sally wrth gwrs yn byw. Pinnacle y penwythnos wrth gwrs fydd y gwasanaeth yng Nghapel Tegid am 7:00 ar y nos Sadwrn. Den ni'n disgwyl tyrfawydd yma. Mae cor Eglwys Crist yn mynd i fod yn canu, mae parti plygain y parc yn mynd i fod wrthi, ac mi fydd Mary Thomas wedi gwneud gymaint i adfywio stori Mary Jones. Mi fydd hi yn darllen o'r Beibl gwreiddiol. Mi fyddwn ni'n cael dramatig bach, hanes a stori Mary Jones, ac wrth gwrs mi fyddwn ni'n cael gweddi gan y Parchywel Edwards ac gwahanol gyfarchion gan wahanol bobl. Ond wrth gwrs, y peth pwysig fydd yna nerchiad gan Dr Penwythnos Mary Jones ei hun. Mi rydyn ni'n edrych ymlaen yn arw ac mae yna sôn bod yna dyrfaoedd lawer yn mynd i heidio i'r Bala ar y diwrnod arbennig hwnnw. Mary Thomas dwi, ysgrifennydd Cymdeithas y Beibl yn lleol yn Bala a Penllyn, a hefyd dwi wedi llunio'r taith Mary Jones o Lanfihangel y Pennant i'r Bala, sydd wedi cael ei cherdded gan gannoedd o bobl erbyn hyn. Dwi'n meddwl bod yr achlysur yma'n bwysig iawn, achos bod Onesimus, gofalwr Beibl Mary Jones, yn dod ata ni. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn iddo fo gael dod ata ni wir, i weld o ble daeth y Beibl ac i weld y cefndir. Achos pan mae bobl yn dod o bob rhan o'r byd i weld i Beibla yn ei iaith eu hunan yng Nghaergrawnt, mae o'n Onesimus yn mynd â nhw i weld Beibl Mary Jones ac yn dweud na fydda ganddyn nhw ddim Beibl yn ei iaith heb y Beibl arbennig yma. A wir, does ganddo fo ddim syniad, dwi'n meddwl, o ble mae'r Beibl wedi dod a'r cefndir da ni'n wybod amdano fo. Ar y dydd Sadwrn, mi fydd byd Mary Jones ar agor trwy'r dydd, mwyn i bobl wrth gwrs gael mynd i weld y Beibl achos y man o bydd o. Dowch yn gryno i'r Bala yn arbennig ar gyfer y gwasanaeth ar y nos Sadwrn am 7:00. Wel, fel ydych chi'n gweld, mae yna gynnwrf ofnadwy ynglyn â hyn, a dyn ni'ch gwadd chi gyd o bob cwr o Gymru i ymuno hefo ni yn yr holl dathliadau ac ar gyfer yr achlysur arwyddocaol. Mawrth 18 i 20, dowch yn Llu.